back to my channel. Ketemu lagi dengan aku Aisyah Putri. Hari ini aku bakal buat video tentang cara merawat squishy. Sebelum mulai, jangan lupa ya di subscribe, di like, di komen. Makasih guys yang udah subscribe, like. Makasih banget ya. Daripada kelamaan, langsung aja kita mulai yuk. Let's get started. Keluarkan squishy cici mami dari packaging. Lalu taruh sini. Next, cara kedua merawat squishy ya. Cara kedua yaitu masukkan packaging ke dalam box khusus untuk packaging squishy, oke? Ini dia box khusus untuk packaging squishy. Lalu kita taruh ya. Tara, udah. Jadi kalau taruh box khusus untuk packaging squishy, jadi packaging squishy kita tidak robek atau kayak gerempel gitu, dan kayak nggak gitulah gitu ya guys ya, begitu. Next, cara ketiga merawat squishy. Cara kedua itu maksudnya cara biar packagingnya aman ya, tidak robek, itu maksudnya. Oke? Kalau tidak jelas, bisa kalian komen di bawah, oke? Cara ketiga merawat squishy adalah masukkan squishy ke dalam crispy packaging yang udah kita sediain ya. Kalian bisa beli crispy packaging di fotokopi atau di Gramedia, oke? Atau kalian bisa juga beli di kita ya. Kita jual crispy packaging. Jangan lupa ya di follow nama Instagram kita, Aisyah Slime Shop _cute_crispy. Makasih. Jangan lupa dibeli ya. Di sana kita menjual crispy packaging. Habis itu jual slime juga loh. Maaf ya promote. Wek. Kita lanjut, oke? Maaf tadi aku numpang promote sebentar. Cara ketiga yaitu masukkan squishy ke dalam crispy packaging. Kita buka dulu crispy packaging. Lalu buka seperti ini. Lebar seperti ini. Lalu kita masukkan squishy-nya ke dalam packaging. Kenapa kita harus masukkan squishy ke dalam crispy packaging? Karena supaya squishy-nya nggak crack atau defect ya, atau rusak. Ini dia Tara, udah jadi kan? Gampang kan cara merawat squishy ketiga? Oke, next cara merawat squishy keempat. Maaf agak gugup gitu. Cara keempat merawat squishy yaitu jangan nge-squeeze terlalu gregetan seperti ini. Jangan seperti ini ya kalau nge-squeeze, soalnya nanti cepat crack squishy-nya. Kalian dengan pelan-pelan aja seperti ini. Jangan terlalu gregetan ya, seperti ini aja. Pelan-pelan ya kalau nge-squeeze, jangan kayak gregetan gitu. Oke? Seperti ini ya contohnya. Oke. Oh ya, aku kasih tahu ke kalian, jangan sering di-squeeze ya. Karena kalau sering di-squeeze, jadi squishy cepat crack. Karena spons squishy itu terlalu lembut, jadi cepat crack. Oke, itu aku kasih tahu ya. Next, cara merawat squishy kelima.
Cara kelima adalah merawat squishy itu ya. Nah, cara kelima yaitu cara kelima adalah menyusun squishy ke dalam box biar rapi. Oke? Kita susun yuk sama-sama. Nggak muat tuh. Oke, ini udah aku masukin squishy-nya ke dalam box biar rapi. Tara, dia rapi kan? Jadi squishy kita tidak tabur-taburan. Jadi udah rapi deh. Next, cara keenam merawat squishy, oke? Jangan ditiru seperti itu ya. Oke. Cara ketujuh itu jangan taruh squishy sembarangan seperti itu ya. Jangan ditiru kayak seperti itu ya. Maaf ya, muka aku itu lagi gak kontrol guys. Oke, maaf. So ya, next ke cara merawat squishy ketujuh kalau nggak salah. Aku nggak inget soalnya. Wow. Maaf kalau cara merawat squishy-nya salah nomornya. Gak apa-apa ya. Cara merawat squishy 7 atau 8 adalah cara merawat squishy 7 atau yaitu masukkan squishy yang kalian pengen bawa pergi ke wadah yang tadi, yang ini atau yang ini. Lalu tutup biar squishy-nya aman dalam perjalanan, biar tidak crack atau defect, oke? Lalu masukkan ke dalam tas ini ya. Tas yang mau dibawa pergi, jangan nggak dibawa pergi, sama aja ketinggalan. Oke, dadah, aku jalan dulu ya. Dadah, dadah. Belum tuh dipencet. Gimana sih masuk lagi? Boleh. Maaf ya guys, aku masuk lagi, taunya ada yang ketinggalan. Terima kasih.